Oh baranang mandi di tapian, baranang tangga ke tangga, dek kancang nyopitana samo sababan banse tahu sie dari Ande tak kalau Cyril Asmara di sana, lamo di sana menunggu Cyril Asmara. Kinilah masuk di tahun baru, jago Cyril Asmara kembali. Ingin masuk di tahun 2021, ketemu dengan album Cyril Asmara, ketik Sinar Padang Official. Boleh ketemu sama rabab-rabab Cyril Asmara yang terbaru. Bye-bye di sana. Bye-bye di sana. Ladang malang di ler yang lain, anak kotor oh bolehlah di ladang larang rantawai, menanam lalang ado oh bolehlah di ladang larang rantawai, oh menanam aduh onan tadi lakaset olah nomor ladu oke nilai kamas
sukamang oka nomor latigoe Ocali YouTube larang rantau olah nampak asmara Oko iyo ndak ada do bangka batu ndak ada rumah ka di jalan jo neneng sajo badan tinggal O menanga kato dari neneng aja wapan badan zidan onde neneng ya di abang Okot sempat tinggal nasa mojo neneng lain tak salah cali orang beko lain lo kato orang dia Menanga katonyo bantu itu jawaban badan neneng onde abang dengan banaiko daerah Malaysia sanyo jangan salah jangga sanyo jangan salah rupo tinggal serumah bang lah biaso Opo lagi daerah Sungai Bulu apa jaras jo Sungai Bulu itu tampe rangawak sajo banyak di sinan orang pesisir banyak di sinan orang Minang yo bang Oh jadi abang jangan takut kecuali kok nampak salah jangga kok lain dipandang orang tentu yo awak bermasalah bang Ondak guna doa to etong lamo Indak dietong do lamo bana Katonyo sampailah dari neneng Jawab pala badan zidan Banjawe nyo lambe-lambe Jo lunak-lunak di jawe nyo Oh kalau pilagam dia kababelo ketukorana dalam pala kalau coy itu anak kaelo dia jo neneng olah abang latingga Sadang dia tekap paju menuju pelabuhan Pidi Onak gono dia tong lamo sedang duduk jo kalau nama dan diri zidan bantu menangi
si Zidan bantuannya kamanangi ye mato mode kamaniti bakato neneng bake Zidan onde abang dengan bana mangabang bantu manangi abana masalah abang yo bang. Hokato sampai Zidan menjawe onde neneng nedang abana anggaplah abang kakak neneng jangan dianggap dia orang lain walaupun awak baru kenal walaupun awak baru bersuh. Odang adi neneng dia adik abang mangko abang bantu kamanangi mangko tajajak daerah Malaysia mangko nyo sampai naik kapan neneng honan sabananyo neneng badan abang alado babini di daerah pesisir. Ho babini diganti yang kotor awang tapi malang tibo di abang baduo samo naik cie kayo nan cie bansik mintu sayang kanan kayo nenen. Ho batigo nyo urang badusana nan tuo nyo kakak dan rumah abang nan tuo kakaknyo laki-laki nama nanga bini badan abang nambon suadiaknyo perempuan. Ho sagalo urang dia ate rumah urang berang kabake abang nyo usia malam neneng badan abang dia. Oh agak saja di badan neneng bini abang barek dia bertinggalan sadangnya orang rumah barek lawi abang merantau jauh-jauh nama ibuan di hati abang kok sempat sakit bini abang. Hoko ado damam dia sakit kepala mande berang adik jom berang cukui jo kakak sekalian siapa nolong neneng. Oh bini abang neneng makanya abang bantu menangi dia. Kato sampai nyoa neneng menjawe jawaban badan neneng jadi tu bang masalah bang jana bang bantu menangi juo jana bang menangi juo yakin bang abang di Malaysia yo bang. Untungnya dapet karajo elok tak capai abang karena baik kok lai bang pulang bapiti. Untung elok bang mintu abang yo bang. Kok para saya nabang lah neneng anak kadit sabui ado harinya sawakat itu abang duduk di lapau sebelah rumah dek kejamin tua abang dek berang mana mencari abang. Honyo ambil segala pakaian abang nyo campaan kain kamu konyo tambah juai muko abang ba itu kejamin tua abang di lapau dia nyo agi malu ya dia. Kotak nyo sayang dia bake bini kona ibu di bini abang lalambek talak dia. Oh bajat tuan dia tapi jo bini nak bagaduan tepat soang abang paisang ajo dia. Tepat abang neneng apa isajo itu kato badaninyo kato sampai neneng menjawe jadi jam menangi jolai abang deket neneng mabana abang neneng kabang bekot labi-labi abang menangi abang. Ho tekan lo sejarah neneng kondak dibansik bang badan neneng kotak dek banyak rintangan di korong kampung indah tak jajak bang Malaysia yo bang.
Oh indah tajajah dobang Malaysia wa itu bana katoinyo. Oh ndak lamo do kita etongkan dek lamo bakal lamo ala masuk kepala buan pidi marapek kapa. Oh kanggarnyo pa marape kapakanggarnyo ndak lamo kita etongkan penumpang lah turun ke sadonyo. Ojo neneng turun jo serato yo badar zidan lala turun dari kapal nak lamo doa kita bilangkan dak guna dietong lamo bana di sinan kalau kau dipandang. Ondak paralu dietong lamo de alat turunnya dari kapal tentunya tarwi ke Magaresen dan paspor tentu kadico tando masuk ke Malaysia ba itu kalau nam biasa. Oh di sinan setelah sampai cok paspor nang kanamonyo batanyo maurang nan di sinan manga ke Malaysia jawapan badan zidan awak mencalik keluarga apa di Malaysia. Oh di sinan kalau dipandang dicalik paspor baru bana ala nyocok paspor ke masuk boleh masuk ke Malaysia salah saya paspor dicok lah masuk badan dirinya keluar sekali badan zidan. Oh barang na tetendang juo ba itu kalau nam biasa nan tetendang naik ke kapal na lulus tangarui ma olah kasula barang kazuk maka subarang de elo nasib badan zidan lain da inyota tenang oala kaluanyo sekutiko jalan baduo jo badan neneng kama jalan sekutiko menuju nyomarel kereta api. Oh dari pelabuhan Pidi lekana ye kereta api ba itu kalau nam biasa pa nak guna dietong lamo maalun saja badan zidan baduo je badan neneng lah naik ate kereta api awak itu baru naik ke kereta di sinan kalau kau dipandang
Olah galak di dalam hati badan Zidane. Kok lama hidui ate duya. Nantak basuh lah batamu. Nantak batamu lah basuh. Dapet naik kereta panjang tuan. Ondak lama do ate kereta di sinan. Kalau dipandang sadang ate kereta api. Dek lama bakal lamon lah tiba tampe parantian lah turun dari kereta. Satu turun dari kereta lah turun badan dirinya. Onde dia kanduang neneng abang. Onde neneng adik abang kamaju awak kapai ajo lay dia tampe dituju. Oh Zidane dek barunya ke Malaysia. Di sinan kalau kau dipandang dek ala turun di kereta. Oh abang dengan bana kini kau awak bang naik bas. Ba itu kata badani nyokok dari siko bang naik bas. Sampai tarui ke Sungai Bulu. Oba itu bang nam biasonyo. Ndak lama inyo sekutiko naik bas inyo baduo menuju daerah olah sungai Labulu. Tong lamo dek lamo dia tebas dek lamo bakal lamo anti bawa katu yo jangkonyo lah sampai ke tampe nanyo tuju. Olah turun inyo dari basnyo nanggadang. Setelah turun dari bas nanggadang berjalan kakinya badua dia do pukul dua balem. Pukul 2 balik malam sedang berjalan nyoba duo. Onde neneng adik abang yo dia. Oh awak jalan dia berdua saja. Hari sadang tengah malaman. Yang lain tak lain dia kecik urang. Beko lain lo kecik urang. Kanai tangan abang disiko. Wah itu kata badan inyo. Hoinyo Zidane nak mencuba jawapan badan neneng. Onde abang dengan mana tu calik dia abang. Urang nan jalan dak awak saja nambah jalan. Urang adoyo bantu awak bang. Orang adoyo mabang bantu awak. Ba itu kata badaninya. Ndak lama kita bilangkan. Ndak lama kita etongkan. Lah sampai ke tampe neneng lah tiboinyo di Sungai Bulu. Satu tibo di Sungai Bulu. Pajaras jo Sungai Bulu itu daerah Malaysia. Main bau Zidane kanan jauh galak sirina. Konan takana ma
bala sirinanyo anan takana ndak lamo bakal lamo antibo ditampe neneng tangadi Satola tiba tempe neneng mengontrak pak di Sungai Bulu di sinan pintu rumah lah dibuka lah masuk ke dalam rumah onde abang dengan bana letaan pakaian bang ditampeknya lataan pakaian bang ditampeknya kok ado beko orang datang kok batanya orang beko ke rumah kabana bang kakak neneng kok ka neneng orang batanya cuy itu jauh jawek neneng jo bang di sinan kalau kok dipandang mandang kato bantu itu lasana ngati badaninyo kato sampai sarupo itu na malam semalam itu nak namu lalu dopak matozi dan takui kakanai tangan juo Tuhan takui kakanai karek kayu takui juo zidan kakanai tangan awak nak mencuba bantu itu padusi cie awak seorang takui orang kadatang juo di sinan kalau kok dipandang nak paralu dia tong lamo yonan malam semalam itu paginya kalau dibilang ona neneng ala bakarajo onde abang dengan bana deneng kapai bang karajo kilang tapi sabah bang da ulu ambo takaban karang kilang ambo kaban katoke sinan lai manarimo karyawan ko ado manambang otak neneng masuan bakarajo yo bang tapi kok kabakabang karajo kilang bang gaji ndak gadang mana gaji abang paling bang gak 60 ringgit yo bang kok talok lembur badan abang bagaji sampai 90 ado juo 100 ringgit kok 100 ringgit bang piti Malaysia lati 300 kurang piti awak bang olah 300 kurang mabang piti awak seringgit 2.500 750 rupiah ba itu kalau nam biasa yo bang kok naik ringgit rupiah banyak ba itu kato badan neneng kato sampai sebantu itu jawaban badan neneng asal dapet dia karajo laki 50 ringgit jadi juo dia daripada abang duduk biarlah dia abang karajo ba itu kato badannya mandang kato rupo itu di sinan kalau kok dipandang indah to etong lamo banana nari sari tu neneng pai bakarajo nazidan tinggal di rumah ba itu kalau dipandangi maalun zidan di rumah kok TV ada untuk menonton ukuran menonton kok lapar nyoba makan kok awi nyoba minum mengantuk nyoba tidur ba itu zidan di rumah nanari sari tu anggaran setengah nambah balik neneng dari kilang sampai Karangajo olah badan lah neneng
tampe karajo seto sampai nyo ka rumah neneng mangece bake zidan oh neneng mangece bake zidan onde abang dengan bana lai abang diterima bang bakarajo babu baris buli samo masuk samo pai jo badan neneng oh mananga kato bantu itu nak tabah dosa nang hati zidan nyo ambil tangan si neneng menangi badan diri dan menangi badan diri ma badan zidan onde neneng ya di abang terima kasih neneng banyak-banyak tumpak neneng jo badan abang yo dia walaupun awak neneng tak berdosa nak tapi bertanam niat dalam hati tumpak di badan dari diri neneng dah diruya sampai ke akhirat kita ko dia tetap berdosa nak neneng kau nak neneng dia menolong abang dari pidi babao ke tampe neneng kini karajo lah kadape barisu abang bakarajo jo apo jaso abang balik terima kasih dia oh banyak-banyak neneng menangis dan dakek neneng tuan oh menanga katoma dari zidan jawabannya badan neneng oh abang kakak badan neneng kok neneng jo abang cuy tujuh neneng tak jo ado do bang bakakak laki-laki kok ado bakakak laki-laki tak merasai neneng di kampung oh kini lah dape abang jadi kakak neneng yo bang oh nana bang jangan menangi juo rajin-rajin abang karajo buliet tacang apa bang kanan sana bang boleh tercapai bang kanan sanang ba itu kato badan neneng nanarinya semalam itu na malam semalam itu walala tidur serumahnya oh sadangnya tidur pak kok dipandang malam terang wate tanggo manyang tahu raya te pintu salam tak azim badan kita ali sakit tantang itu walau to ali sinanyu ho tingganinyo sadang tidur tingganinyo sadang lalu to japui pak Rina di kampung pak Hoto japui Rina bini zidan sajaknya tinggalan pak badan Rina sajak barangke dari rumah Rina marasai oh di mana nyo pak awak nan sadang barek lawi yo pak awak bababan bentuk itu pak oh karajo kare badari Rina karajo kare dipandangi mencuci Rina juo memasak Rina juo ate rumah menyapu rumah Rina juo membarasian alaman ninyo juo yo pak Hoba itu nasib pada Rina menangi Rina sedang berkarajo pulang lalai bang badan abang marasai Rina bang oh bini abang yo bang balik lalai bang dari rantau yo bang
sejak berangkit bang abang dari rumah, sejak tausia bang tengah malam, kabar indah berita indah, anta di ma bang tinggal, anta lagi duit badan abang, anta lah mati abang Rina. Oba itu kata badan inyo menangis sama seorang sedang bakarajo menangis jua air mata menitik-nitik ala kata katorina. Honde nak kandung di rahim ibu laki-laki anak layak kadu ya boleh tolong nak. Haya joman deona marasai bangan anak badan bangan de Tuhan. Oh marasai mana badan mande marasai mana mande mantu iko yo susah nak ku awak orang balse yo payah awak korang mikin yo nak. Oh mande berang nak kakak lah berang. Oh kakak berang ayah lah berang, adik dan bonsu berang nyu. Mande gak sayang kanang kayo marasai nana. Oh madan mande onai ba itu tangi badan Rina Tuhan. Oh indak tu bilang lamo bana. Oh awaknya sadang bakarajo, sadang karajo bantu itunya awak sadang bakarajo, pengandungan bertambah gadang. Oh ado harinya pak sekutiko yo pak. Oh taraso badan sakit-sakit, taraso sakit badarina, sakitnya indah na lain-lain, sakitnya sakit pak malayan Tuhan. Oh sakitnya jale sakit malayan ba itu kalau kau dipandang dak guna tu etong lama de inyo sakit malayan dibawa pak ke bidan sinan. Olah dibawa ke bidan desa ba itu kalau nak biasa nak guna tu etong lama lah sampai tampe bidan desa dek karano tampe nak jauh kato mande sirina. Duo jo ayah badanino anak cilako gadang bana kamanyusan badan awak nang kamati lapik sadang malayan pado manyusa bosang ajo pie. Pado menyusam bos saja ba itu kato mande ba itu kato dalam hati nak lama kita bilangkan. Oh disiko kalau kau dipandang nak lama bakal lamuan selamat Rina malayan dipandang anak nalayan. Anaknya bukan laki-laki, anak sirina perempuan dicali anak nalayan lah malang tiba dirina lah cacik lo anak laye kaduya kakinya hilang sekare ba itu nasib. Oh badarina pa oh kakinya cacik sabala, cacik kaki sabala kidanan suok lengkap na lima na kida kurang saenggo lutui kaki Oh
disinan kalau kau dipandang de alana terletak di baduangan bakatoy nyobi dan desa lamalang dia tiba dirina kaki anak cacik sabala dia. Bakatorina kabidan desa onde dengan ladiuni cacek baaloni anak ambo ko itu dia nangka ditanyo nan sabala suo kaki lengkap nan dikida kaki sakparo yo dia sainggo lututnya dia kaki anak mandanga kato bentuk itu jawaban badan rina yo pak. Walaupun cacik lah ni kaki anak tetap nyodara daging ambo ni. Tetap nyodara daging ambo tadanga diayarina duo jomande sekalian manso kaki anaknya nala cacik disinan kalau dipandang kaki cucunya cacik sabala. Obi dan lepai ketampeknya tinggal larina sama seorang lah datang ayah jomande kok cacik piek kaki anak nangko mangandak mangati di kandungan Tuhan. Mangandak mati di kandungan mandanga kato-kato bentuk itu disinan kalau kau dipandang menjauh badan diri rina mande seratu ayah mande hujan berang mande karina jan berang ayah karina walaupun cacik anak ambo lagi kedua iko cobaan dinan satu iko ujian dinan kuaso nyawa ko samonyo ya kesadonyo. Walaupun cacik tetap anak ambo tetap nyodara daging rina anaknya tetap boabean mande. Anaknya tetap babean mandanga ketoco itu nak tabado paninyo hati mande duo jo ayah badaninyo disinan kalau dipandang lah datang bidan sekali onde di kandung arena dia siako namo badan anak bulia namonyo uni catat ba itu kato badaninyo. Disinan kalau kok dipandang barunya lagi namo anak si Zidan ni namo bapaknya yoni si Zirina namo mandenyo anak nanadonyo parampuan namo kanupie sari depi ni namo kanupi sari depi mandanga ketoco itu disinan kalau dipandang namande ndak ada dekerina nanaya ba itu pulo oleh na jale nak di badan rina le jale dirina dia uni namo anak ko ado tujuan mengaba namo sari depi kato sampai rina manjawe. Mangko uni dengan bana mangko banamu sari depi dalam kandungan nayapa ini. Dalam kandungan ayapai dalam kandungan amin tuo berang adik jo kakak sarato mande dengan ayah mangko diagi namu anak mandirita anak kalai co itu kato badaninyo. Olah sana ngati bidan tadi namo anak sudah dicatat ba itu kalau nam biaso namo anaknya ala tahu ba itu ringi nama olah bini ladi dan
itu Rina bini Zidan dak lama kita etongkan Osari saja 2 hari lah 2 hari sesudah itu dibawa pulang badan Rina Olah balik sampai bidan desa sampai ke rumah mandekan 2 lah 3 hari jo sampai hari siap nyorina melayan siap nyorina malayan ba itu kalau kau dipandang dek lampe hari sudah malayan mengecek mande sekali bawa lah bakar ajo lepik keto mande jangan kalalok sajo oh jangan bersanang sajo ba itu keto badaninyo di sinan bakato badarina oh mande dengan bana mande oh indak baniat mandi sanang-sanang dak baniat awak nak lalu badannya masih balun cegak badannya masih litak jo mandi oh mandang kato rupo itu danga diri napi elok kotak babao bakar ajo bo bunuh mati ate rumah pie Ombo bunuh mati piate rumah ba itu kato badaninyo di sinan kalau kau dipandang mananga mande nama ngecek di sinan kalau dilihat yo pak hotapat sojuo inyo bakar ajo karajo juo badarina awaknyo baru malayan barunya siap malayan barunya awak ampe hari kini dibawa bakar ajo alang kali tak apa oh badan rina yo ba itu nasib badan rina Tuhan Ondak guna doa to bilang lamu di sinan kalau kau dipandang agak saja di badan inyo agak saja di badarina awak dan sadanglah bakar ajo isinan kalau adik nambonsu nambah namung piek Santi Dewi iyo inyo adik nambonsu di sinan kalau kau dipandang bakato lagi Santi Dewi onde dik kandung adik abang lamalang dia tibo di abang bekolado masuk dari Medan masuknya jam 2 malam abang lita dia mau nian lado siale dia nak mau nian lado di pasar kok dapet kandak badan abang parenta narina kakak badan Santi mau nian lado di pasar dia oh mau nian dia lado di pasar ba itu kato badaninyo mandanga kato coy itu jadi bang kato badaninyo coy itu kato Santi Dewi onyo kaban kemandekan uang oh mande dengan bana danga di mande elo suami ambo lama ngece beko malam masuk lado dari Medan inyo mau nian litak bana anggaran pukul 2 malam tolong unian sampai pagi kok dapet kanda ambo kamande kok dapet Santi meminta kaban kabake badan kakak iyo kabake badan rina unian lado di pasar mande oh unian mande lado di pasar mandanga kato bantu itu aja wapan badaninyo di sinan mande kamanjawe kalau itu nak nambah kaban indak nampaya tu docie yu beko mande parintan badan ringin napai ke kambang
Oh mauni aladona Kakambang hari bertambah petang jua petang majawi dengan sanjo majawi dengan malam. Oh mangece mande sekali onderina dengan mana barangke kakambang hari kini unian lado datang dari Medan. Barangke badua jo anggota diri nama itu kato badan inyo manjang we badan diri onde mande dengan mana oba acaronyo ambo kekarajo malam anak kete sebantu iko baru bau muampe hari mande. Baru bau mua mande ampe hari ko awisia menyusuan ba itu kato badan inyo ko lapas ya mabean mandanga kato co itu olah berang mande sekalian ku anak piak jangan dipikiran anak tu tanggung jawab kami nang kini kami perintahan barangke kakambang malam kini pai kakambang unian lado piak. Ode takui kabake mande duo jo bapak badan inyo barangke juo badari nari ado pukul 9 meningkap pukul 10 menjawe pukul 9. Oh sampai nyo ke pasar kambang ala nyo jago lado katibo menunggu lado dari Medan. Wawak sadang di pasar kambang tekana juo anak tinggal ko awi anak badan awak anak siapo mabean yo ko lai anak nyo kasur di mande ko indak ba nasib anak ko tinggal rina pak sadang di pasar menunggu lado ketibo to japui anak nanti ngapa Oke to japui anak nanti nggak nambah namu piak sari depi di sinan kalau kau dipandang hari ado pukul 2 balik malam menangi anak pak di Badungan yo pak. Oh di malu anak tak menangi ukuran awi ndak basusuan ukuran lapa ndak bagi makan tentu menangi badan anak menangi anak badarina. Hodek berang mandi badarina mamakat talingo sajo nyo ambil anak masuk bilik nyo lataan pae kalakang rumah tuan. Lataan ke balakang rumah dola batang kayu mati di balakang rumah nyolataan anak di sinan sadang telata anak tadi anak menangi juo menangi dake batang kayu yola dake kayu mati di malu anak dak menangi telata dake batang kayu mati samui api sangat banyak bana samui api nama baik itu banyak samui api baga jumuan pak samui tibo ba itu nasib anak rina apa itu nasibnya anak rina itu kalau kau dipandang dari pukul 2 balik malam lah sampai ke pukul 1 jam 3 anak di dangan ndak ada lagi anak menangi
Oh di malu anak pak kemenangi, di malu anak kemenangi. Ajalula bilangan sampai nyawanya japui di nampunyo mati dimakan. Oh samui api opai ba itu nasib anak rina Tuhan. Oh anggaran ado pukul ampe menjauh ke pukul 5. Anggaran pukul 6 pagi tiba di pukul 7 siang babalik Rina dari kambang. Oh sampai ke rumah badan inyo satu tiba inyo di rumah makato Rina kamande onde mande dengan bana lain dak manangi mande anak ambo. Ho kata sampai mande menjawe jawapan badan mande kok tadi malam nyo manangi molatan jauh-jauh di belakang rumah di dake pun kayu mangati di dake umpun kayu mati di sinan kalau kau dipandang mandangan di belakang rumah nyok kajana ke belakang nampaklah batang kayu mati nyok calik di badarina yo pak. Oh satu nyok pandangi elok-elok lah nyobungi disamui api. Abi anak digigit samui nyok cali anak nak babuni ajalula bilangan sampai maratorina. Oh ambil anak yo pae onde depi anak mane yo nak. Olah malang tiba di anak mane mati dimakan samui api. Kok babalik nak apa ke rumah jawapan. Oh badan mane yona ba itu kato tangirina Tuhan. Tadanga di orang nambanya Rina marato di belakang rumah. Lah datang orang badakatan dia korina anak kami dia korina ete yona. Honde te dengan bana tadi malam te ambo nak di rumah mau nian lado ke pasar kambang anak molataan dalam bilik kini ditunggu kayu mati. Olah malang te tiba di anak ambo mati dimakan samui api lah balu-balu te. Oh anak ambo te itu tangi badan rimina Tuhan. Oba itu tangi badarina nyocali di orang na banyak kiro masih samui ado ju indak bau tak manderina indak bau tak jobabana kecucu kontan. Ho bantu iko pae cucu kontan ke jam juanda ada utama nerina. Onda ada utada seketek jua itu kata orang namanya Tuhan.
disinan kalau kau dipandang lah datang mande badarina duo jo bapak badaninyo cukui jo adik sekalian. Manga disinan mande mangece manga jo manangi lepie badarina bawa anak naik ate rumah kok lah mati kubuan sajo Tuhan. Kok lah mati pie kubuan sajo. Oba itu bana kato badan mande. Mandanga kato mandekan wong nan banyak diam kesadonyo. Ndak barani menjawab kato cuma nerina manangi juo yo pak. Honden bangan lah di mande dengan di mande dengan bapak tiga jo adik kandung amu. Ndak bosangko mande coy kola mati anak. Badan ambo mande ba itu kato badan rina Tuhan. Oba itu katonyo badarina disinan kalau dipandang aja wapan badan mande. Kok mati pie mati la mola lo nang kambo sesal kanda ado lo do nang kambo tamambo tangian. Anak cace tu kok kamati na ado lo ambo kamanangi menyusani dui kami sajo pie. Mandanga katoco itu disinan mabakato badan bapak danga diri napi elo baola nahi anak ate rumah ukuran mandi di mandian. Mandanga kato rupo itu nani nyorina sekutikonyo sangat patuh bake ayah sangat patuh nyo bake mande. Honyo bawa anak ate rumah satu tibo di ate rumah anak disinan mulai karang mandian nado juo nama ngali kubu yo pak. Horina manangi juo onde dangan di bang Zidan pulang lalai bang badan abang caliela anak bang. Masuk kubur yo bang la mati anak badan awak yo bang. La mati anak bang badan awak ba itu kato badan inyo disinan kalau kok dipandang rina menangi juo. Anak selesai pemandian sudahnya anak pemandian diagi anak kain kapan diagi anak kain kapan nang kubur sudah rangkali ukuran sumbayang di sinan kalau dipandang anak dibawa ke kubur mana nyolai. Olanya dukung de udang ke kuburan nampaknya anak sedang badukung orang bawa ke pandam kuburan maratorina. Cali anak yo pai ba itu para saya nerina Tuhan. Oba itu para saya nerina disinan kalau kok dipandang rina menangi memandangi anak tapi nyorina. Ke kuburan
Kalialah anak badan awak penangian abang masuk kubur dapet abang ade rantau jauh abang alun jauh abang. Oh balik kampung ne abang indak to etong lamu bang anak-anak lajang alih rangkubuan setonyo masuk kuburin amarato celian anak otuan badan nepi sayang jomanena obat tinggal layona badan mane dua naga honde opanggang si mubunya nak batulang ndak batulang antak kok pandan nak maluruti ode pidi kubur nak kapulang antak kok mandena minta mati ode nak kelok mandena sobanana ni depi sayang jomanena ho anak nawatina dimakan samui one nak kanu wangai duduk na hantalana walaupun cacik banala nak kaki Sri Devi anak mandena sabalaki dah walau sabalana kaki cace mande sayang nak kawake Devi mangako mandena batingan oh Devi
salah sayana orang kuburan banyak babalik pulang. Orang banyak pak laba balik pulang tinggal mande jo ayahnya dua jo adik kandungnya tiga jo kakaknya badannya tumayo badaninyo. Obat itu kalau kau dipandang baru berkata badan mande jangan menangi juorina di kuburan mola babalik lay badan awana Mola babalik pie badan awak naninyo menangi juo onde mande serato bapak cukui jo kakak badan amor serato adik sekalian baliklah kalian nambah rampe ambo tatap di kubuana. Ho ambo unian anak ambo awak unian anak di kuburan bekok kok jago dari tidur jago tidur tentunya kausan ba itu kato badan rina. Ho mandanga kato bantu itu batambah berang mande jo bapak cukup jo kakak sekalian nyo ambil tangan badan rina nyo elo membawa pulang Tuhan. Honyo elo membawa balik dari nyo pandam kuburan anaknyo elo badan diri rina memakirina nyo elo nyo ndak namu balik ke rumah nan mande ma elo juo na bapak membawa juo yo pak. Ho menangi juo badarina onde nak kandung Sri Depina anak mande selamat tinggal di kuburan mande nyo elona. Hoba selamat tinggal anak mande na selamat tinggal yona anak mande ba itu bana katoinyo ala babalik pak nyuelo pulang di sini ninyo menangi pak. Oh aye matu badare-dare mada honde bangsi dan sayang jorina yo bang. Honde bangsi dan sayang yo awak yo bang. Balik lalai bang dari rantau pulang lalai bang badan abang merasa irina bang. Oh bini abang yo bang balik lalai bang badan abang yo bang. Oh balik lalai bang badan abang jangan dirantau-rantau ju nama kampung bau ni nama rantau bapijak mangku abang nak balik-balik kabai nak barito indah. Oh sore sepucu abang nak berkirim do bang. Oh ndak adoi ibu bang abang awak ndak ado sayang karina lama tiana bang. Oh badan awak yo bang abang alun yo bang balik-balik bang.
Abang alun jo dobang balik-balik, alun jo pulang dobang kanagari, ndak ada ibu dobang badan abang dobang. Hoi nyo bau balik di mandi, setot tibo nyo di rumah, mengecek kakak jo ayah, serato mandi jo adik nyo. Ho mandi lah lepik badarina, beko kami bunuh hati rumah, jan menangi-nangi jo, kok lah mati, ndak kai duit pek. Kok lah mati nyo nak kai duit ba itu kato badaninyo, co itu kato mande menanga kato rupo itu. Oh menjawab rina sambil menangi, oh contoh alam mande kadiri mande, kok mande bantu iko kejadian aku rasa hati mande, ndak bara beda mande perasaan awak mande. Honda elok do mande coy itu bana walaupun bansik badarina ambo ko tatap. Oh anak mande walaupun caciknya badan anak rina tatapnya cucu mande badan mande tuan. Oh jangan mande cuy tujuh na elok mande cuy tu bana mendanga kato badan anak. Obat tambah berang badan mande, jangan cari topi di banyak, jangan cari to banyak jukok mandi kami perintah ukuran mandi bau mandi cari to jangan. Oh banyak jupi cerita jangan banyak jua beko babun Oba itu bananya kata mande dek takwi kaya jo mande tapaso mandi badan rena Paso mandinya badarina ba itu kalau kau dipandang dak guna to etong lamo dak perlu to bilang lamo bana. Oh di sinan kalau kau dipandang onari sari itu dek kejam nyopak mandi badarina kalau ukuran orang sudah meninggal. Oh balik buki doa dibaca, tapi kini kalau dipandang dak ada membaca doa ba itu kejam mandirina coy itu bana mandekan wang tuan. Ojo itu bananyo amandekan luang indah to bilang lamo ndak perlu to etong lamo bana. Oh di sinan kalau kau dipandang biari sari tua biari baganti pakan nabi pakan baganti bulan.
Sebulan yo 2 bulan sesudah nak meninggal nak mandi kabake rinajan balaga lalena anak mandi ko ado perlu pakaian bali pakaian nan elo manggaya larina anak mandi jan zidan dikana laju Zidan dikana juba malaga elo oba itu bana kato mande de takui kabake mande perintah mande nama turui 2 jo ayah badani Aduh joaya badan ninyo di sinan kalau kau dipandang nak guna etong lamo abiari baganti hari dia biari baganti pakan sapakan jodoh pakan nabi pakan baganti bulan nak lama sesudah itu lampe bulan anak sudah meninggal inyo sirina lama laga Tuhan kok bantu rina lepak kok dipandang kok potongannya indah lo tinggal kok rina nangka manggaya nyolaga anak di mana pakailah baju sesak badan pakai orok kita lun pendek berjalan ninyo dake kawan-kawan duduk jo kawan semua kadang nyo pandang di orang banyak kok nan banyak lah memandang rina ndak ada nan cacek cie juo tapi baapo mengaban pajak komandenyo sangat kejam kok elok ndak ada saelok badan buyong zidan tahu sia juo nyo dimintu tahu sia juo di mande badan diri rina tapi baang apa mengabang akan Tuhan kok namanya mencari rina nyopandang rina dari jauh dari kaki sampai ke rambut ampu kaki muka setayen tumi mendamai talu buruang obati jerong coparui padi di pinggang karanggo naik di punggung mau jan labe batang mari bakata-kata 3 kata potongan mari sekata tunangan buku sekata tunangan palu sekata dandam nak sudah di hati awan bara jompokan yang nyoco bulan sekap yang rambut panjang tala mata gere-gere telingo telipuk layu hidung mancung menasun tongga bibir merah mabak jambak masak pengalakan pak culi 5 orang kali danyo bak pau dilayang bak itu badan diri rina bak pie ampiang rambanda ampiang na urang padi cino sadang mandang apa awak layanta mano pareman memandangnya Tuhan
Mano pareman pak memandangnya nam banyak banana mencali nak tabadosa nang hati pareman. Tumpak di badan diririna inyo pencantik mungo inai pandai panikam parui padi gigi putih kuku bayi nai pinggang secakam. Tiga jari pak Indak to bilang no bilang lamu abi hari sari itu sedang cuy itu to tinggal. Balai raja kaulu balai di dalam lawit tinggal narina di kampung dulu Zidan di Malaysia nang kita jangan pui mae. Datanglah nyo badannya dijapui buyon Zidan nyo tarui jo bakarajo. Karajo kilang badan nyo ukuran lembur nyo la lembur pokok balabie. Indak to bilang no bilang lamu bana nantakana di badan Zidan bagaji saja awak gak 100.000 letih 300 kurang piti awak di kampung bagajinya 100.000 lah bisa awak menyimpan lah bisa menabung balik kampung. Itu nantakana di badan nyoco itu badan diri Zidan lembur karajo tiok mangalam hari Minggu pak orang nak bakar ajo nan Zidan tetap bakar ajo ba itu inyo sekuti koyo di daerah Malaysia 28 hari pak di Malaysia lah balik lo inyo kadumai coy 7 badan inyo. Indak to bilang lamu bana salamo pak di Malaysia kok dapet piti tersimpan di yang peli pitinyo simpan mae. Madi buyong pelinyo apitinyo simpan tiyo arinyo sabanto itu tiyo tahun yo tiyo bulan lain inyo piti talunggu. Yung peli sayang ka badanyo duo jo bini badanyo tadi nyo sayang ka bake Zidan nyo anggap bantu adiknyo bana ba itu sayang badan ujang Tuhan. Ba itu sayang badan yung peli ndak tu bilang lamo bana indak disiko di palamu
tiok bulan pulang-pulang baliknya dari Malaysia. Bakato Zidane sekali udah dadangan bana dangakan bana di daujang. Kok dapet kanak badan ambo buean pisah 3 bulan di Malaysia. Dek yang pelikonyo sangat sayangnya buahan pisah 3 bulan. Itu kalau kau dipandang lah dapet pisah di tangan Zidane di Sinan. Kalau dilihat lah masuk balik ke Malaysia lah 3 bulan bisa di Malaysia. Oh Tuhan, oh 3 bulannya bisa di Malaysia. Bakato yang peli tadi rajin-rajin dia badan bau sao, rajin-rajin Zidane bau sao, boleh nak capek. Oh balik ke kampung. Ba itu bananya katoinyo nak guna to bilang lama bana dan Zidane mesenang hatinya taruh ke Malaysia. Oh di Sinan kalau dilihat agak di badan diri Zidane barangkit dari pelabuhan Dumai, pelabuhan PD nangkanyo 7 di malo badan nak kasasai belo jorina dia kabatangamu dia. Oh bilo jorina dia kabatamu, mungkin lalai dia anak awak, mungkin lalai ndak anak di kandungan lama layan koma badarina. Nampiti telunggu alun jo banyak, nampiti tersimpan alun jo banyak, alun jo bisa balik kampung kok balik juo waktu cokini mintuo lah kabatam baberang. Sababan bertambah cenge juo dia ndak balik ke korong kampung mai. Madialah nak pulang ke korong kampung. Ba itu kato badan inyo di Sinan. Kalau kok dipandangnya tarwi juo kasu barang lah masuk ke pelabuhan PD. Alanyo selesai cok paspor masuk lah tarwi inyo berjalan lah naik kereta api lah turun dari kereta api lah naik bas badan inyo. Nak lama kita bilangkan baranti oto ditampeknya lah turun dari basnya nanggadang. Berjalan kaki sama seorang menuju daerah Sungai Bulu. Oh Tuhan, tumpak di badan Zidane tadinya tatap batingga jua diangkeknya nambah namo si badan neneng orang tahu deh inyo di daerah Sungai Bulu.
antara Zidane yo si neneng orang tu kakak beradik walaupun neneng anak Jawa walaupun Zidane rampas sisi tapi nyoala bantu badu sana ndak ada orang khawatir dos orang gua ndak ada manau kecurigaan sebab Zidane oh sangat sebab Zidane ko sangat elok ndak pernah bate-ate ndak pernah nyo mengecek do tele-tele mangko orang sagan kainyo orang banyak sayang kepada Zidane mbak itu kalau dipandang Tuhan nak tuatong lamo bana nyo tatap juo bakarajo siang jo malam lembur nyo waktu malam ba itu badan diri Zidane onda ado baniat bersanang-sanang banyaknya susah pada sanang banyaknya jago pada lalu sabanyaknya di daerah Malaysia oh ado kato dinan gae-gae kok lay banyak susah pada sanang lay banyak jago pada lalu nan satu indak sio-sio oh itu de inyo nan takana nan Zidane tatap bakarajo sedang karajo bantu itu oh balai rajo kaulu balai di dalam lawi yo pak oh tinggalan Zidane sedang di daerah Malaysia dulu Sirina di kampung pak kita japui Tuhan Orina di kampung nyawa kita japui badan diri rina ado harinyo sekutiko di sinan mande kamangece onde rina anak mande olah 3 tahun nak Zidane tuma dipai dari rumah lah 3 tahun nyo hilang dari kampung dak ado balik kabai ndak barito indak rina oh ado perintah di kami nambah 2 kenapa juo le Zidane di kana dak ado gunonyo do buyong Zidane oh iko ado sana ibunyo jo laki adik badan rina jo laki badan diri adik rina pajako baru babalik nak dari Medan oh disikonyo membuka usahonyo sangat elok bana usaho sangat nyoba kemungkinan nyokan dak batanyo ke badan rina mambik rina jadi bininyo na Okama ambilina nak jadi bininya mandang kato bantu itu jawaban badan rina onde mande dengan bana bukan menongka kato mande indak melawan kato ayah doya holum bisa rina menarimu keputusan lunjale doyo suami rina lunjale keputusan nyo bang Zidane kami berdua alun care ya oh
menjawe sekali ayah jo mande cukui jo kakak sekalian serato adiknya Senti Dewi le jale di Badarina le jale nan sabananyo ado bananyo adat mangaban ado pipata dinan tuo ko ala 99 hari ko ala 3 bulan jalan lawi 3 bulan lo jalan dari yona Honda ado di sila ye batin itu nak perlu meminta cara ilahi ke pengadilan agama nak perlu lai ke kantor kuat tutan monyo tando bapisana Oh itu namanya nak tanda berpisah. Jadi kau dapet kandak kami ndak boleh rina membantah, ndak boleh rina melawan nak kandak jangan dibantah. Oh bajodoh lah nyo rina jo adiknya dari laki kakak rina madik dari mas suaminya bantu itu ambil lainnya kajunjungan. Honyo baru pulang bana di Medan nyo ambil na oto sabuanyo manambang belok padang membanya jadi noto ketarapel ho ambil lah itu nak ke suami kenapa gunonyo buyong Zidan mande indak bapak ndak adoinyo anak yatim piatu piei Oh menanga katonyo bantu itu menjawe rina sekali onde mande dengan bana ko iyo jo mande mamaso bajanji rina jo mande ho tunggu gak 3 bulan lahi kok lado hari 3 bulan lahi ndak jo balik suami rina ndak jo balik abang Zidan baru lamaran mande batarimo mane Oh menanga katorina tadi lasana ngati badan mande nyokaban kabake Senti Dewi onde nak kandung Senti Dewi kaban kabake suami Santi age kabadik nyo bantu itu menunggu 3 bulan kini kok sampai hari 3 bulan lah boleh nyo datang babalik sinan to tako hari kepanikan to tako nyo ka membaca doa ba itu kato badan mande di sinan kalau dipandang lah nyo kaban di Senti Dewi ke suami yo pak hodek lah nyokaban ke suami lah sanang hati suami Senti Dewi adiknya dapet bini rancak adiknya dapet bini elok rancaknya nangka disabui rancak rina daripada Santi Tuhan Orang cari nanyo daripada Santi ba itu kalau kau dipandang sedang cuy itu kau dipandang awak masuk le mande ke dalam bilik ba itu kato badarina tiburina di dalam bilik menangis isak-isak menangis lambe-lambe pak Honde bang Zidan sayang rina yo bang kok dapet kanak badarina bang alunyo hari 3 bulan yo bang balik lalai bang dari rantau rina lakanyo paso bang di badan mana yo bang rina sayang kebake abang yo bang Rina sayang kebake abang Rina ibu bang kebake abang Rina sangat ibu kabang yo bang balik lalai bang dari rantau yo bang Wanta kok lah mati nak bang badan abang kabar indah bang berito indah ado kabar seketik juga di mana gari abang pijak nak jale do bang di badarina
Kok tantulah bang alamat abang malam rina berangkat dari rumah baturui abang di Matampe ya bang. Tapi alamat bang indah jale kama rina mencari alamat abang bang. Rina nak tahu nama itu tangangi badan Rina Tuhan. Oba itu tanginya badarina desinan kalau kau dipandang dak guna to etong lamo dak perlu dibilang lamo bana dopa. Kau desinan kalau kau dipandang tinggan badan diri Rina to japui badan Sizi dan sadang di daerah Malaysia Karajo kilang. Oh badan Zidan sepakan lupakan Karajo kilang badani. Pakan baganti bulan alas sebulannya di Malaysia cukui kamasuk 2 bulan pisah di tangan 3 bulan pisah di tangannya 3 bulan bila juoko kadape piti balabi gaji cuman 100 ringgit ba itu kato badaninyo kadang-kadang sampai 150 ringgit. Oh bilo kata lawan konjak nang kayo nak kadape do dia balik di kampung nak kadape pulang ke negari mati di rantau Rina. Oh badan abang yo dia nak kabat tobo abang Jorina nak kabat tamu abang Joana ba itu kato badan inyo indak to etong lamo la 2 bulan di Malaysia tinggal pisahnya sebulan panu barunya ado tembak balik ba itu kalau kok dipandang honda guno to bilang lamo ado harinya sawakat itu hari itu tapi hari Jumat yo pak. Ho malam Sabtu hari Jumat tekalo badan diri Zidan awak tekalo mimpi tiba pak ho alam mimpi buyong Zidan raso datang anak kete anak nan datang perempuan mengece anak sekali onde apa dengan banawa ku anak badan apa banamo pa upi sari depi pulang lalai pa ke negari yo pa ho ibu merasai pa di badan mandi ba itu bana mimpi nanti kok ingin apa pulang capek kok ingin apa pulang kayo ho iko ado pa nombor ampe angko ado nombor pa ampe angko pasang la nombor nan diagi tapi ala ba nombor ba pasang kok kanai bete abang pasang apa pasang dak boleh memasang nombor lain do pa ho ndak boleh apa baju didai taat yo apa ke agama babali apa ke negari abean mande lo elo abean pae mande di kampung yo pa oh abean lapa mande di kampung iku ada nombor ampe angko nyuagi pak manombo di anak katonyo anak badan inyo 0199 itu nombor nan diagianyo pak
Ho mimpi sampai Zidane tersinta tekan aju mimpi nanyo agi di anak ketek katonyo anak badaninyo banamo ngupi sari depi ba itu kato badaninyo manyuruh capek balik kampung bini marasai di mandenyo coy itu dalam mimpi nanti bo ho pasang langko ampe angko hari tape setangan mato ndak namu lalu lai tuan oh matonyo indah namu lalu lai di sinan kalau kok dipandang dak perlu etong lamo di sinan kalau kok dilihat oh agak saja di badan Zidane selesai muka dibasuhnya duduk kalapau sekalian awak nan sadang duduk di sinan kalau dilihat oh kawan banyak memasang nombor kawan banyak memasang BT Hokok bete di daerah Malaysia ndak dapat memasang 2 angko ndak boleh memasang 3 angko sekali pasang sampai angko 3 putaran di daerah Malaysia cek kudo nan cek toto nan cek magnum keluar samo hoba itu kalau dipandang Zidane mencalik-calik ju bakato badan diri Zidane oh udah nan sadang memasang nombor yoda hokok kanai seringgi dan nomor 1 bara banyak awak dapat piti baru bakato orang nama masang hokok dapat seringgi dia nomor 1 kanai 2.500 ringgit kok kanai awak nomor 2 dapatnya 1.000 ringgit kok kanai awak nomor 3 dapatnya 500 ringgit dia oh di sinan kalau kok dipandang tekan aja mimpi tadi dia tekan anak nama dia mimpinya suruh pasang 0199 oh itu bana mimpinya suruh di sinan kalau kok dipandang daknya agak do di badan Zidane kondak tabanam kondak karam kondak tabanam kondak tarapung kondak yo capek balik kampung kondak banam dari Malaysia ba itu kato badan Zidane pitinyo ado 600 ringgit nyo pasang 0199 200 ringgit nyo pasang di kudo di toto 200 ringgit pulo di magnum 200 ringgit 600 sekali pasang ba itu Zidane oh masang nombor pa itu Zidane memasang nomor sudah dipasangnya Zidane babalik nak nyolai sehingga badan si Zidane ndak ada inyo jadi bakar aja cuti karajo hari itu selesai nomornya pasang nyoba olalo kata ampenyo nyoba olah lo ketampeknya hari ada pukul 10 meningkat pukul 11 menjawab pukul 2 balik hari bertambah petang jua petang menjawab dengan sanjo ada anggaran pukul 7 jago lah Zidane dari lalu oh jago lainnya dari lalu setelah jago dari lalu di sinan kalau dipandangnya ala mandi badaninyo selesai si Zidane mandi duduk kalapau nak nyolai nam biasanya jam 8 nombor lah keluar kreatif pengeluarannya lah di keluaran orang ba itu nak nyuantan di lapau ke orang nam biasa walau kudo walau toto walau magnum 3 putaran keluar semalam tu yo pak
Hosatonyo tibo Zidane di lapau diminta kopi segale ala tibo kopi di yang lapau siana mo nampunyo lapau tu dake tapi aye sisi kurang suranti Oh sisi kurang suranti satonyo ala minum kopi nyo bakar rokok sabatang yo pak. Zidane nyo sadang minum kopi sadang maewi rokok tiba orang mantan karatu pengaluaran nombor satonyo antan di orang pakai Honda talatak sekali dekat meja makoran banarang antan di Malaysia pak bantu itu satonyo ado koran salai nyo cali de orang sekali na Zidane tolong mencali oh untung kabaye pak di badannya yo muju bana mimpi nanti boyo elok rata tangan Zidane pak honyo cali di Magnum pak nomor keluar 0199 keluar di nomor 1 tapi nomornya lagi di anak kanai sebanyak 200 ringgit kanai di Magnum nomor 1 nyocali lopak kedataran kudo itu juo nomor keluar 0199 keluar di nomor 2 taham buang Zidane sadang duit bara banyaknya hopi nanda pepe di Magnum itu dikma di toto itu nyocali lo dataran kudo keluar di nomor 199 juo 4 nomor keluar juo mimpinan dia anak 0199 nak tabado banyaknya kanai nomor dia tompak nomor nang kanai sebanyak hampir ratu ringgit keluar di nomor 1 nomor 2 nya 200 ringgit otakana mimpinya na datang mansobininyo lama rasai kok dapet piti di tangan awak pulang ke korong kampuan awak balik ke korong kampung jadi di sinan kok dipandang de urang ngalanyo pai tinggal lainyo jo badan siap onde udah dengan banambo kanai nombor siap kato badan Zidane oh coba cali dia dataran nombornya cali di badan siap di sinan kalau nyo pandang nomor 1 di Magnum 200 ringgit di kudo 200 ringgit di toto kanai nomor 2 kanai nyo 200 ringgit oh jumlahnya nomor 1 sampai 100 ringgit nomor 2 nyo 200 ringgit onde nak kan buang Zidane dia onde Zidane ya dia udah janang lolai pai menjaput piti udah japut dulu polis dia angke udah boleh selamat piti banyak dia oh boleh selamat piti banyak baik itu kata badan inyo awak danganlah de udah manurui kata badan udah kok dapet piti di tangan ambo pulang ke korong kampung bini marasai oh di mandenyo dah siap di sinan kalau dipandang tumpak di badan siap tadinya telepon dia angkenya ialah polis di Malaysia
angketnya tadi nyo telepon lah datang nyo polis sekali nyo ambil sekali piti nang kanai opa ilai nyo tempe jua nombor nyo bao na 200 ringgit nyo bao na nomor 2 nyoba na nomor 2 lah dapet piti di tangannya langsung ketampe kade siap nyo agian piti kazidan baru nyo ambil dan salai lain nyo ambil lo na nomor 1 ndak ba itu hebatnya badaninyo ndak namunyo sekali ambil di sinan kalau kok dipandang lah dapet lo piti di tangannya pak. Selesai piti dapet nyo ambil baru di sinan kok dipandang nyo ambil lo nan 200 lain nang kanai na nomor 1 hola selesai piti diambil kesado nyo baanyo nombor nang kanai sebanyak 1,1 tuan. Sebanyak 1,1 bakato badan diri siap ikon nak bangga do dia pitina dapet ndak tabado pitina bao zidan okok dapet kandak badan muda ang kirim piti dulu dia balik ke kampung nan biasonyo naik kapal walaupun naik pesawat membawa ringgit dia dari Subarang lebih dari 100 juta ringgit kita ditangkok di pelabuhan kita didando dia di pelabuhan ba itu menurut sejarahnya hobek ko dapet angka naik penjara ko dapet kandak badan muda ang kirim piti dahulu dia di sinan kalau dipandang barunya telepon yang peli ke daerah Dumai nyo telepon sebantu itu setonyo ala dapet nyo telepon de udah dadangan bana ambo dapet rasa kielo dari kini datang mimpi di badan ambo rasonyo datang anak ketek nyo suruh memasang nombor dipasang nombor sekalian sebanyak dan 600 ringgit kanai dan nombor badan ambo sebanyak sangat dai sebanyak 1,1 mbok kirim piti kau dah mandanga kato coy itu jadi dia kato badan mabuyung tadi honyo agian nomor rekening nanyo agian nomor rekening di sinan kalau dipandang lah dapet nomor rekening sudah simpan kabacaan nomornya agi di sinan kalau dipandang tumpak di badan Pak Zidan tadi nyo kirim piti melalui rekening di sinan kalau dilihat menurut sejarah ditarimo kok dari Malaysia mengirim ke Indonesia 3 hari mangkonyo sampai itu dalam caritonyo Pak Berapa piti nanyo kirim sebanyak 150 ke rekening badan yang peli ona 50 untuk bagi-baginya bagian ke orang namanya puik 100 siap nempunyo kadai tuan
nyo bagian kanan punyo kadai di sinan kalau dilihat jadi baal zidan penganazi dan ko itu dan kau datanyo yoda. Oh besok pagi ambo balik dari ke daerah Dumai. Besok ambo tarwi ke Dumai. Walaupun pisah 3 bulan, walau mati pisah ambo balik ke Pelabuhan Dumai yoda. Oh di sinan kalau dipandang yona malam semalam itu ala baliknya badannya tadi yo ketampilan neneng tadi di sinan kalau dipandang lah tiba ditampik neneng. Oh neneng adik kakak kan neneng kamangece. Mungkin kakak besok pulang ke kampung, mungkin kabalik dia ke pesisir. Kok merasai neneng di Malaysia baliklah neneng lagi ke korong kampung. Kok nak datang ke tampik kakak taruilah neneng ke pesisir. Kok tiba di daerah Lakitan. Kok tanyo besok nama badan muda nama si Buyong Zidan. Ba itu kato badan inyo Sirina nama bini muda dia. Oh Sirina namo bini udah menanga ketoco itu menangi neneng mengece onde dangan lah di kakak. Oh kakak sabantu kakak neneng indak dianggap orang lain. Dulu awak sama-sama tinggal dulu berdua dah cik rumah. Kini kakak ke pulang kampung Josia neneng kak. Oh kabai yo kai Josia neneng kamangadu kakak. Oh mancaliak neneng menangi baru mengecek badan Zidan. Onde neneng adik kakak jangan menangi lolai badan neneng. Kok ndak matuju di Malaysia merasa susah dia di Subarang. Kok ndak ingin neneng balik kampung pailah neneng ke pesisir. Asa tiba ditampik kakak. Kok kanak mau modal lagi mau modal dia. Oh kok kanak modal dia kakak lagi modal percayalah neneng ke kakak. Mandanga kato bantu itu. Olah sanang hati badan neneng tumpak di malam semalam tua lala tidur sarumahnya jam ampe pak inyo Zidan la turun la tarui ke Pelabuhan Pidi ba itu kalau honam biasa pak jam ampe lah kapal Pelabuhan Pidi. Ndak lama inyo di jalan lah sampai ke Pelabuhan Pidi. Oh setelah tiba di Pelabuhan Pidi ndak guna to etong lama. Ndak perlu dibilang lama bana. Oh di sinan kalau kok dipandang maalun saja badaninyo maalun badananyo tadi. Oh kalau nama badan diri Zidan tak lama sesudah itu lah naik kapal badaninyo menuju daerah Dumai.
menuju daerah Dumai, indak di Kapado di Palamo, indak di Lawi Doto bilang lamo, ndak lamo bakal lamoan lah sampai ke pelabuhan Dumai Merapi ke pokok Onggor nyoba itu kalau dah biasa. Dek lama rapi kapaka anggarnya sawu laki sawu jatuh pendarik laki. Ba itu kalau dah biasa ala turun penumpang banyak. Nazidan lah turun pulau satu lah turun dari kapal lah taruhnya dah kecok paspor kekaluar. Lah selamatnya keluar dari kapal. Yang peli menunggu di pelabuhan. Satu nampak kakak menunggu lah naik oto yang pengeli tuan. Olah naik otonya yang peli satu lah naik oto yang peli taruh ke rumah badaninya kok piti alado tuma di rekening ba itu kalau kok dipandang. Oh di sinan buyung mengece onde dek kandung Zidan dia jadi baap pengana Zidan di sinan bakato badan Zidan udah dengan bana kok dapet kena badan ambo barangkit kini dah kita ke Padang. Kok sampai kita dah di kota Padang awak ambil piti ke rekening dia ambil piti ke tampeknya di Bali dah oto baru cie yoda. Zidan kebalik ke korong kampung. Ba itu kata badan inyo di sinan kalau dipandang. Kalau pilagam di kababelok ketukorana dalam palang. Kalau cuy itu di Zidan nang kaelok barangke awak tarui ke Padang dia. Oh barangke awak dia taruh ke Padang. Ba itu bana kok dipandang. Dak perlu to etong lamo. Dak guna dia etong lamo bana. Oh di sinan kalau dilihat bakato yang peli tadi onde dek kandung Zidan di elet pandai yang membawa to. Ba itu bana kato inyo di sinan kalau kok dipandang kok itu nang kau datanya menyupir oto ambo belum pandai. Jadi ba acaranya angka membali oto menyupir ang tidak tahu oto baru nangka ang bali si ayo nangka membawa oto menanga kato cuy itu kok itu nanu datanya kok itu nambah kaban. Ambo ambil dulu dah kontraan di kota Padang. Diambil kontraan gak sebulan baraja ambo bawa oto dai. Baraja boda menyupir oto ba itu kato badan inyo madanga kato cuy itulah sanang hati yang peli maalun badan dirinya. Onda gono dia tong lamo sampai ke rumah badan inyo satu tiba inyo di rumah mangecek yang peli kabininyo kami tarui ke kota Padang mantan badan si Zidan mandanga kato cuy itu naninyo bini yang peli. Nyo sayang kabake Zidan elo-elo dia pulang ke kampung. Dia balik ke kampung lah bapiti batino jangan yung elok bana. Batino jangan kacau kok judi jangan awai minuman tolong hindarkan. Abean bini dia elo-elo bangun rumah tanggo abe-abe yang ingek sewaktu kapai marantau menderita ulah mintu abe anak-anak dia. Oyo bini lazidan Mananga katonyo bantu itu laksana ngati badan Zidan. Olah
senang hati badan Zidane kami barangkel ni kata Zidane basalam yo beni yo peli menangi Zidane basalam Tuhan. Menangi Zidane basalam kau balik ni uni ke kampung jangan sampai nak lupa badan uni singgah jua yo ni ditampek Zidane ba itu kata badan Zidane jasuni alun babale doni. Kota uni jauh dah membawa ke daerah Dumai dak kata capai doni kena baik de elok udah ya uni makota capai ni. Kanan sanang yoni mandang kato Zidane mencari Zidane menangi ibu telah bini yang peli pak Honda Zidane adik uni jangan Zidane menangi juga elok-elok dia pulang ke kampung abean bini dia badan Zidane Tuhan. Odesinan kalau kau dipandang nak perlu to etong lama barang ke inyo dari daerah Dumai nan Padang nang kanyo tuju lalamo dia awak bacare mungkin dapet badan batamu ba itu kalau kau dipandang. Maalun yung peli tadi kontak tabe yung masih nidu iga seditakan nyo gas tatakan kompleng nyo rese andel masuk kompleng nyo papa lala jalan noto tadi sadang jalan noto dipandang sadang jalan no ma andel diopor. Dari satu opor ke dua, dari dua lah PK tiga, dari tiga lah PK ampe tambah di ampe tambah tanang apa tando lari nyotanang dong lari 80 ado mancilo kasaratu ado cipi ado bili 120 lari oto kasuo amper kilometer. Kasuo amper kilometer kajaba kajanyo tonggak kilo laraba pak tonggak kawe tampak gambar tengkurak nasi manasi kasih alui buni babuni karekel jagung buni basiu jalan gadang tando lari oto kancang nambak cok pucuk dilancan cok kumbang putui talinyo nambak cok puciang lepesanyo bantu sarasa koto baru bantu lang kisau lari oto kalason ba jadi ba itu inyo menyupir oto. Yo indak to bilang dopak lamo bana indak di jalan di palamo pagi-pagi masuk ke Padang ba itu inyo ba olate laoto masa sampai nyo ke Padang di sinan kalau kau dipandang nyo pahit tarui ke Soromoto malun badan dirinya yang peli sangat tahu bana dicari oto sebuah ditanyo haragonan elo oto nyo ambil pajero bangaru nyo ambil pajero baru buka karate diambil nyo nampiti lah di bayi kontan indak bau tang.
selesai nyoto nyo bali di sinan. Kalau dia apa, kalau dia pandang nyo ambil rumah kontrakan, nyo kontrak rumah sebulan. Nyo bayar kontrakkan sebulan, ba itu badan diri nyo na rumah lah nyo kontrak na noto lah nyo bali. Nyo bali lo barang pariasan, nyo bali ringgit jo rupiah, nyo bali galang doro-doro, nyo bali cincin nambah kilet 100 subang nanelo. Wala itu dah nyo bali kau untuk badan diri rina selama dia awak berturutan dah ada pernah memakai subang iko masuk ubang babalian rina. Olah dapet barang pariasan ala nyo simpan pa elo-elo kok piti lado di tangan badan Zidan makato Zidan kadama bake kakak kabake yung peli tadi. Onde dangan la de udah danga de udah da elo-elo ambil la piti sado sampai ambil la piti sado cukui ba itu kato badan Zidan. Kato sampai kakak menjawe onde dia kandung Zidan dia udah jangan lagi piti. Cuman pasan kang pegang abean bini elo-elo dia kandung karena lah dia kato-kato udah dulu dek keranwang kini lah ke pulang kayo lah pulang sanang dia badan Zidan kok ada orang hati rumah kok bangi mintuo kalaki 100 mintuo nampak dusi. Oh cukui jo adik dari rumah awak 100 kakaknya sekalian buruk balela jonan elok balela dia jonan baik. Jangan sampai ada bersifat dan mbak itu kato badan yang pengelima. Kato sampai sebantu itu menjawi Zidan sekali kalau ba itu kato dan kato indak balupuan. Ndak lupa doda kato-kato udah satiti ambolawi an sabingka ambo bunuangkan dari kini sampai barisu umanan udah ndak kalupo ba itu kato badan dan mae di senan kalau dipandang barajanya menyupir oto membayar aja menyupir bara biaya dia genyo keluar sim sekali ba itu kato badan Zidan. Oda inyo sedang beraja menyupir oto yang peli balik ke daerah Dumai. Ndak lama kita etongkan sedang beraja Raja Jo. Onyo sedang beraja nyoba oto tinggal di kota Padang to Japui rina di kampung Oke to Japui rina di kampung kiro janji jo mande na lati bola labie janji 3 bulan di sinan mande menunggu di sinan baru lamaran no tarimo iyo jo adik sana ibu iyo jo adik badannya laki adiknya. Opa jatuh pulang pak dari Medan siapa nyo namo anak tu siako gala jo namo nyo banamo inyo buyang ila tuan.
Obana moye nyo buyong ilan di sinan kalau kau dipandang maalun ilan tu tadi kau umur memang laga lanjui kau bantu nak dapat ke disabui tapi de inyorina takui kemande tepat sojo lamaran ditarimo janji nyopak na nyobue kok tiba di minggu besok kok tiba di hari kami kini kami tiba di kami barisuknya baru di sinan ninyo nikah baru di sinan ninyo nikah di sinan kalau kok dipandang nikah di mako kato badannya nikah di rumah badan ambo coy itu kato mandenyo badannya tumainyo tadi di sinan kalau kok dipandang agak di mande badarina nak tabado senang hatinya serato bapak jo kakaknya cukui jo adik sekalian yo pak hola dapetnya minantu kayo ba itu kato badan mande coy itu kato badan kakak kota daga raun joto ladoto untuk jalan Tuhan olah doto untuk jalan di sinan kalau kau dipandang dak perlu tuetong lamo janji sedang babuek bantu itu ditinggalan sedang membuat janji di kampung berita lepas cayo lepas siap manderina anaknya alun bacarai lunado berpisah do yang sisi dan nantala alunnya jatuhan batarimo alama olah lamaran laurang tinggal sedang membuat janji toja puisi dan kepadang sedang baja menyupir ndak lama kita bilangkan dek Zidan sangat penangkok lah pandai menyupir oto lah lincahnya membawa oto dari gang gadang ke gang ketek dari desa lah sampai ke kota lah pandainya masuk kota menyupir otonya lah pandai sim keluar sekalian itu bana badan Zidan itu mana badan Zidan dek lainnya pandai menyupir di sini ndak ada baraja lain agak saja di badan Zidan rencana badan dirinya malam Rabu awak babalik balik anggaran pukul ampe subuh dia agak tiba di kampung jam 9 jo jam 10 tapi di hari kami bana itu rencana badan Zidan pak itu rencana badan Zidan dak guna toetong lamo abi hari baganti hari abi harinyo minggu lah tibo yo pak hotibonyo di hari Rabu iyo malamnyo malam Kamis agak sajo di badan Zidan jam ampe subuh barangke dari Padang Tuhan jam ampe subuhnya barangke dari Padang balambe-lambe balik kampung itu kalau kau dipandang sadang di hati oto juo dari jam ampe nyate bate oto babalik ke korong kampung latibo di angko limo hari ado pukul 6 pagi
Ho sampailah oto kapainan di sinan kalau kok dipandang inyo balambe juo. Ho sadang di ate oto juo anggaran pukul 8 pagi lati boto di Suranti Lati boto di Suranti inyo balambe juo. Ba itu kalau kok dipandang o sadang di ate oto juo tinggal nyo sadang di Suranti kamara balik kalakitan to japui badan diri rina yo pak. Ho tumpak urang di rumah manderina yo ala barami-rami lah urang barami-rami tentunya hari kami nyo kakadinika hari tu tape hari kami hari tu bana nyo kakanika. Ho nambahnya ala lati boy urusana na laki-laki lah marape di hati rumah menunggu orang manikan Tuhan. O manunggunyo petigo kamanikan kok walinyo ala-alado. Ba itu kalau kok dipandang anggaran pukul 10 di sinan kalau kok dilihat yo pak. Ho urang di sinan sadang barami-rami kamulai urang manikan petigo ala tibo tinggal sadang bantu itu to japui badannya diri zidan. Hola tibo inyo di pasal tan marah oto ke dalam bata kajui urang memandangi oto siapo narancak ko baru keluar oto dipandang oto siapo nanelok ko Tuhan. Oto siapo lakuana neloko ba itu kata orang naman cali asanyo pandang orang tekajui ndak ada orang na di dalam pakai pajero ba itu kata orang nambahnya. O zidan nyo tarui juo ke dalam ndak lama kita bilangkan latibo di kota Rawang satu lape di kota Rawang manampu daerah gantiang tibo nyo dake simpang 3 dicaliek dake rumah mintuo urang sadang barami-rami turun lah zidan hati oto satu turun oto badan inyo turun pintunya tutui tak kajui urang memandangi babaye utangnya mandiri nasi zidan balik di rantau zidan balik pulang kayo mambuek karajo. Oh hari kini mamboe karajo hari kini zidan tarui karuma mintu. Onarina kalau dipandang inyo tu sadang duduk bagandiang urang kama baco ketuba nikah satu mulai ketuba dibaco latibo zidan di labu rumah. Honyo baco assalamualaikum menjawe urang nambahnya alaikumsalam keto nambahnya mencali rina ke belakang kironyo zidan pulang ampun satu nampak di badarina tagak larina sakutiko nyukaja badan diri zidan onde abang sayang jo zidan onde abang dengan bana untung laki bang abang babalik untung capek abang babalik lu jadi nikah badarina jan berang abang karina yo bang Horina nyopaso di mandekan uang nyobang nyopaso di badan bapak Rina sayang bang
Oh kabake abang yo bang Orina sayang kabake abang yo bang Hujan berang lona abang Karina Barima abang Rina de abang yo bang Oh mencali rina pala menangi Yo nyodake badan Zidan Nyo ambil tangan badan Zidan Bakato sekali nyo jodoh rina Oh elok kesiko lerina Kato badan nyo Dan adi abang sabana nyo Tak bisa ambo nikah jo abang suami ambo pulang kampung Ambo jo bang Zidan alun cara Ambo jo inyo lun bapisa Komandanga kato bantu itu baru mahari badan Zidan danga kalian kasadonyo hati rumah kok dilanjutkan juo pernikahan kasadonyo kalian amo panjarokan Tuhan Oh kasadonyo kalian nambo penyarokan Mandanga kato bantu itu maalun petiguan TR kemanikan Ko bantu iku ambo rak taluk munitan siba itu kato petigo balik petigo sekali take nyopai dari sinan Oh barangke petigo TR nambahnya babalik pulang tinggal orang sarumanyo saraturina sekalian onde abang sayang jorina jan berang bang abang Karina yo bang Honantakana bang ibadarina Bang anak yatim piatu Kama bang kababali Rumah siapo nambah 7 Janjang siapo nambah 3 Abang dah ado badu sana Itu tekana bang ibadarina Hokaba indah barito indah Katorina bang lamati Kini ala bang babali Bertambah gagah bang padodolu Maafkan badan bang Oh diririna yo bang Ba itu tangi badan rina Tuhan Komandanga kato dari Rina onde Rina ya dia abang sayang yo dia Bakarina kondak sayang abang Karina nak kembali do dia ke korong kampung de ala tak capai Rina jona sanang marina Oh bisa palawan nonjak nalai Mangko abang pulang ke kampung Menjapui badan dia Oh diri Rina Kini abang Karina kabatanyo Mungkin lah gadang anak awak Matu anak dia badan awak Karano mo calik kanungan alama layan Komandanga kato dari suami nyopaci ampu tangan Zidan nyopaci ampu kaki Zidan menyimpu dake ampu kaki onde abang sayang Rina yo bang Samanja abang bang di tanah rantau anak awak bang yo lalai tapi malang tibo dia anak yo bang Muagi namu Sri Depi panggilan dari ambo lama lang tibo dia anak bau muana ampe hari nyawanyo ambil dia punyo yo bang Hola mati anak bang badan awak itu di sinan kubu anak mandanga katoco itu maniti ayah Oh mato Zidan yo pak Onde me manakan wong sayang yo apa Onde Rina ya di abang ko iyo lah mati dia anak awak Hodi mako kubu anak awak Mu awak ke kubu anak Tadaga bana Rina Oh mencali anak Rina Ba itu kang ato badan Zidan Tuhan Oh
Hoba itu katanya pada Zidane mandanga suami nama ngecek mola bang kekubuan pai baduo inyo yo Zidane yo pa. Hoba jalan ba bimbang nyo caliak juo di nambahnya akad orang kulit yang iyo la elo ati Zidane iyo la elo badan Zidane. Hokot tibo di diri awak babalik kayo bantu iko pajero to na nyobao kanapo jo guno bini kanapo guno badarina yo pa ho elo dicari bini na lain ko bantu Zidane ko mencari bini nanggadi dapet de inyo awak gaga bao to pulo ho tapi Zidane ko sangat elok Zidane ko sangat elok bana nyo japui juo badan rina tuan onyo japui juo badan rina di sinan kalau kau dipandang nak para lu to etong lamo nak gono to bilang-bilang lamo bana lah sampai ke kubuana iko mabangai kubuana ho satu tibo di kubuana menangirin ada ke kubu onde depi anak mande onde Sri depi anak ibu iko mapa nak lah babalik duduk lah lena dari kubu iko mapa nak pulang kayo yona iko mapa lah babalik na duduk lana dari kubur boleh dapat mencari apa boleh nyodukung nak depi de apa boleh nyopalu depi de apa duduk lena anak ibu duduk lena anak mande Homandana katopa badarena nyo ambil tangan badarena nyo ambil tangan nyo di Zidane nyo ambil tangan nyo tangis siapa Honderina ya di abang jadina dia cuy itu bana ko indah sayang dirina nak kabatingan nagari lamo-lamo dorina oh tapi malang tibo dia wa abang balik ke korong kampung anak lah mati dia oh dapat pirinai cobaan gak ngadang dia dan sangat tutuan cobaan gadang ma dia dengan satu mula babalik lah dia badan awak nak elok lama di kubu anak menangak kato dari badan suami opa honde abang dangakan mana lah kok lah bebang teraga abang jona abang nak tahu dibantu anak abang abang nak jale do dibantu anak kok Rina lainnya tahu yo bang oh Korina bang lainnya tahu mandanga kato bantu itu kok itu dia jadi sabui mula balik awak nak nyolai ke rumah mandi oh badan Rina dia nak lama inyo sedang jalan tiba di oto badan Zidane nyo buka sekali nyo pintu oto satu terbuka pintu oto nyo ambil barang perhiasan nyo lakean subang di tali nyo onyo lake ana ringgi jo rupiah 100 galang doro-doro cukui jo cincin nambah kile urang banyak memandang baltu itu
Oh nampak di mande badarina sarato joayarina mencalik pariasan laki taman wang mande jo bapaknya taman wang mande jo bapaknya di sinan kalau kau dipandang baru tiba mande dake pada zidan serato dake rina tadi onde nak kandung rina na zidan minantu mande bari maaf mande kama badan diri mande maafkan mande di zidan karano salamonangko mande ka zidan ke jambana yona ho bari la maaf badan kami age maaf mande jo bapak ba itu kato badan inyo jawaban badan zidan jo galak sidan menjawab yo pak honde mande dengan bana ndak ado mande nan salah ndak ado bapak nan salah kok mande berang kamu biasa saja tunyo mande mande lah berang ka anaknya tuan mandang katonyo dari zidan di sinan pak badan diri rina makato rina bake bama bake suami onde abang dangakan bana yo bang hokok le sayang abang karina modak suko do mandang kato mandi dek karano abang balik joto elok karano abang pulang bapiti yo bang Homang ko sayang mandeka abang le jale di badan abang kondak di kejam badan mande ndak mati anak do bang oh badan awak do bang rina ndak suko bantu itu bang Rina nak suko menanga ketua abang barunya ambil tangan Rina onde Rina ya di abang Rina Hola ikut Rina sayang kabang le masih ingin jual Marina jo abang kok masih dia ingin jo abang sesalah-salah badan manderina Ho salah jua awak sebagai anak sesalah-salah badan bapak salah jua awak sebagai amat sebagai anak ndak boleh Rina bantu itu dia Nambahnya memandang-mandang jua orang kuliling memandang jua di sini nambahnya kamanilai yola elok banazidan Ho di sini kalau kau dipandang bakato mande sirina mau naik lenak kate rumah ukuran makan bau makan ko angin di bau mandi mangantuk zidan bau tidur jalan di jalan Ho bantu iko na Jangan di jalan nak bantu iko ba itu kata badan mane di sinan kalau kau dipandang ma'alun badan diri zidan naik katerumah satu lah naiknya water rumah lah duduk dekat kursi air terletak di badarina air terletak di badarina serta terletak air di hadapan minumlah lebang badan abang ba itu kata badaninyo di sinan kalau kau dipandang naninyo sedang minum bana sedang nyozidan minum kopinya sedang merokok bana di sinan kalau dipandang tadanga upik Santi Dewi yo adik dari Sirina lah bagadua lojo lakinyo panek batangka ka batangka di sinan ninyo ka mangecek danga di upik Santi Dewi de ula karajo mande Santi Dewi ambo jodu sana ambo pacar aso ba itu kato badan ninyo
Ho mulai kapado hari kini, mulai kapado jam nang kokok turun ambo dari rumah, lah jatuh talak badan ambo piye. Olah jatuh talak badan ambo, ba itu kata badan inyo di sinan. Kalau kau dipandang memaki upiak Santi Dewi, mandang adiknya memaki, barulah tagak badannya Buyung Zidan. Satu tagak tibonyo dake badan Santi Dewi, onde dia kandung Santi Dewi, dia kau dia badan Santi. Mangko sampai memaki dalam kamar, sampai keluar terdanga bantu iko. Oh baru bakato Santi Dewi, onde Bang Zidan laki kakak ambo, onde Bang Zidan laki kakak Dewi yo bang. Hola malang tibo di ambo, talaknyo alanyo jatuhanyo tinggalan badan diri ambo. Mencaliknyo kamambau kain urang sababan samonai yo pak. Nyo ambil kain di badan Zidan, onde dangan di dia kandung kita baduo nyo dia samonai. Ko ado salah dari bini dan sampai talak dijatuhan dia. Dan sampai talak dijatuhan buruk tanggapannya di laki adik. Dangalah diang Buyung Zidan, ambo ndak malu di kayuang, ambo ndak sagan di otoang paling otoang nangko gak 10 ton lah do ambo. Ba itu kata badan inyo. O mandanga kata cu itu dari laki adik, iyo sababan samonai. Onde dik kandung nangabana ndak udah do dik nempunyo toto basalang udah bau alun sekayo. Ho badan adik do dia. Di sinan kalau dipandang inyo barangke nak nyolai nyo ambil sekali kontak oto menuju daerah Kambang balik ke rumah bandekan duang. Di sinan kalau kau dipandang nak guna to etong lamo nak paralu dibilang lamo bana. Ode inyo pala babalik nambah dan upik Santi Dewi menangi di dalam bilik. Menangi badan Santi Dewi baru bakatonyo badan Zidan, onde dek kandung Rina dia umbuk lah badan Santi Dewi janinyo menangi juo. Ndak mungkin lo do dia abang mau buat, ndak mungkin lo ambo kamawai tangannya, ndak mungkin lo ambo kama megang badannya umbuk lah dia Santi Dewi. Kok masalahnya pai besok jalannya kita cari yo dia. Kok indah namanya babalik ukuran manggale Santi Dewi yo adik di badarina ukuran batoko nyo batoko jani tulo di tangian modal malai dia abang bau dia. O modal nyolai dia abang bawa. Ba itu kata badan inyo menanga kata bantu itu yo pak. Hiyolah sanang atirina yo elok bana suami ambo cuy itu kejamnya dulu di awak. Dape inyo elok juo cuy itu jaeknya dulu Santi Dewi yo pak. Ho dape nyoka di awak elok juo ndak lamo so bantu itu. Ndak lamo inyo sadang duduk datang loka ngakak badan ringina tuan. Oh datang lo kakak badarina, seto datang kakak badarina baru mengeceknya kamandenyo onde mande serato bapak lamalang mande tibo diambo. Oh ya mat malang tibo di badan ambo bari suak mande urang kamambajak pembayar mapiti bajak indah ado pembayar pembajak sawah mande.
Hosarato bali rokok urang, cukui membali makanan urang, cukui pangacok kakasawa bapiti ambo seseni nda agila piti mande badan ambo. Komandanga katoco itu baru mengecek badan mande barana para lupiti kato sampai nyo menjawe kok piti nangka ditanyo sebanyak 500.000 mande. Oh sebanyak 500.000 baru bakato badan mande dangakan dia nak mande kok 500.000 nak piti nak ado kok 50.000 ado kok arikat mari saku mande kok 500 kama mande cari. Oh tadanga di badan Zidan baru nyopai dake kakak onde kakak dengan mana ko iyo paguno pemajak sawanyo ambil piti di saku 500 piti nyo minta 1 juta piti nyo agi tak kajui kakak badan rina mencali nyo ko agi piti pa Oyo elok bana badan Zidan coy itu berang nyawa dulu kayaknya kini tadanga minta piti kalau piti di sakunya. Nak tabado sanangnya dalam hati sinan bakato badannya tu mabuyo Zidan. Onde mande dengan mana kuado orang tadangan nak menjual sawah bara banyaknya ambo bali mande. Oh bara banyaknya mande ambo bali ba itu kato badan inyo mandanga kato cuy itu baru bakato badan mande. Ado banana orang kemanjua sawah iko di samping rumah wa sawah ko ado anggaran 8 janjang lai ko cukup iwang pembalinyo. Ho kato sampai sabantu itu jangan sebanyak mande 8 janjang 10 janjang ngambo bali mande. Oh 10 janjang ambo bali nyobali sawa sekuti koyo pak. Ho orang tu jale kamanjua sebanyak 8 janjang sawa kanyo jua nyobali di badan Zidan sure nyoate namo Zidan. Adolo orang manjua tanah kosong nyobali lo tanah sekali nyobangun rumah di sinan kok gadang indak gadang mana kok kete indak kete mana baraga gadang rumahnya buwe anam bale lebar di muko 20 panjang balakang tuan. Anam bale lebar di muko 20 panjang ke balakang tekajui orang memandangi yola elok ratak tangan Zidan. Dapet nyawalik ke korong kampung pulang kayo sebantu iko kok sawah terbali lawe-lawe rumahnya bangun gadang-gadang ba itu kato badaninyo. De ala basanang-sanang pak bantu itu jalan-jalan lo Zidan ke pasar laki tanah dolo orang menjual tanah di pasar laki tanyo bali lo tanah di pasar nyo bangun ruko pa oh di tapi la jalan Rukonya bangun tapi jalan di sinan kalau kok dipandang
Ndak para lutut tang lama ruko lah sudah dibangun nyora nyoruko lah nyobuek ruko 3 peta. Nyobuek ruko 3 peta dek ruko ala sudah nyuagi merek ruko tadi ba merek upi Sri Devi. Oba merek nyupi Sri Devi ba itu merek ruko tadi 3 peta ruko nyobuek. Oh ada inyo sakutiko sapeta manggale rokok sapeta manggale makanan ba itu kalau kok dipandang oh sapeta lai pak kanyo buek nyoma disinan kok diliek nyok jua empon rancak-rancak pa nyobuka konter menjual HP baru ba itu bana badan Zidan 3 peta 3 nyopanuan sepeta menjual handphone sepeta menjual makanan sepeta menggale rokok galosir pak di pasar lakitan ba itu hebat badan inyo nan tampe ama rokok tu tadi nyo suruh orang mau nian tampe makanan ba itu juga nan tampe menjual handphone baru di sini adik upma badan rina nambah namo Pik Santi Dewi ndak tabado senang hatinya walaupun carai jauh suami masih nyodu duit baik oh di toko lah baru masih duduk di toko baru rumah sudah ruko lah sudah jauh tabali sangat banyak kok sawah tabali pulau Omin tuo tambah sayang pak tuo ba itu pulau dek karano inyo lah kayo pa dek karano inyo lah ba piti sayang min tuo talabie pak tuo ba itu pulau korina jangan disabu yo pak Honan bedanya di namanya Iyalah badan Zidan tadi kok sempatnya duduk di lapau yo kawan-kawan Hobara banyaknya orang di lapau ndak ada orang nama bayit Zidan membayit kesadonyo bertambah sagan masyarakat Tuhan Obat tambah sagan masyarakat banyak lo orang berpiti ndak ada dosa lo iko bana nak berpilih tua nak berpilih muda nak berpilih cadik nak berpilih bodoh asalnya duduk sama minum nak kabuli awak membayar yo tatap si Zidan membayarnya ba itu kalau dipandang tumpak di Zidan yo badan rina naninyo sanang-sanang rumah gadang sebantu itu kok ruko ada 3 peta Kok sawah do 8 janjang kok jawi jangan disabui lata bali lo para berumah ndak ada nang kurang cie ju ba itu zingi dan yo siringina Tuhan Oba itu Zidan yo maju sirina de ala wasanang-sanang awak jalan ke Medan baik jatuh lah daun nate batu ke tanah jatuh sularonyo dari bansik lah tak capai pakan baik sehingga
Iko akabadolu besok-besoknya disambung punggulo tuan. Oh ketanjung awak ketanjung anak burung panjang kok lai kayo balik ke kampung mintu berang jadi sayang ba itu kalau dipandang. Yo ke toko membeli baju tabali merekan tigo eto sainggo iko kabazi dan dolu kok lai duit bae. Oh disambuang lap